Now, the BJP has sharpened its attack against the Congress over the Augusta-Westland chopper scam, while BJP's newly inducted Rajya Sabha MP Subramanian Swamy turned the screws on Leader of Opposition in the upper house Ghulam Nabi Azad for wrongly making claims related to the blacklisting of the scam-tainted company. Party President Amit Shah kept up his barrage against Congress Chief Sonia Gandhi, asking some tough questions. Take a look. With fresh revelations relating to the Augusta-Westland chopper deal case surfacing by the day, the war of words has intensified between the government and the opposition. BJP President Amit Shah is leading the party charge against the Congress. He accused Congress President Sonia Gandhi of misguiding the country by concealing vital facts regarding tampering with the tender conditions to hastily award the order for the VVIP choppers. समय बाद इटली के मीडिया में एक चर्चा शुरू हुई कि इसके अंदर अनधिकृत कारोबार मतलब घूस देने की संभावनाएं तराशी जा रही है। जब ये सिद्ध हो गया कि अब घूस दी ही गई है, तब अंत में 2013 में ये टेंडर को पुट ऑन होल्ड किया गया। ये इतनी देरी क्यों लगाई और किसके इशारे पर लगाई, इसका जवाब भी कांग्रेस अध्यक्षा ने देना चाहिए। In Rajya Sabha, newly nominated member Subramanian Swamy charged Leader of Opposition in the House Ghulam Nabi Azad with spreading lies. Azad had claimed that Augusta-Westland's parent company Finmechanica was blacklisted by the UPA government. Swamy demanded action against Azad for alleged breach of privilege for his remarks. तो ये कहना कि हमने व्यापार शुरू कर दी, इसको मेक इन इंडिया किया, ये क्या, वो सब बकवास है और झूठ है। बकवास की बात नहीं है, झूठ है। और पहली झूठ था कि उन्होंने ब्लैकलिस्ट किया, वो झूठ है। और सबसे बड़ा जो इससे बड़ा 10 गुना बड़ा झूठ है कि हमने इसको हटवा करके इनके साथ व्यापार रहस्य रूप से किया। दोनों गलत है। इसकी तह तक जाना चाहते हैं कि कौन सा वो व्यक्ति है या कौन से वो व्यक्ति हैं जिन्होंने इस डील में पैसा लिया है, कितना लिया है, कहां लिया है, क्यों लिया है, कैसे लिया है। India has approached the British government for extradition of Christian Michel, the middleman named by Italian investigators as a key intermediary in swinging the controversial deal for Augusta-Westland choppers. The controversial deal and the alleged bribes to the tune of 120 crore rupees paid in clinching it for Augusta-Westland, a subsidiary of Italian defense giant Finmechanica, triggered a political slugfest in India after an Italian court cited handwritten references to Congress President Sonia Gandhi, a political secretary Ahmed Patel, and former Air Chief S.P. Tyagi by the middleman in a judgment that convicted the helicopter company's chief executive. Newsnight Desk, DD News.